Ndi nkhani yomvetsa chisoni kuona kuti dziko la Malawi limene lili ndi zaka pafupifupi 60 za ufulu ozilamulira mpaka na panopa zipani sizimalolerana, mpaka na panopa masapota ena akumamenyana ndi masapota ena a chipani china chifukwa chongofuna kuonesa kuti dera lina lake ndi lamphamvu ku chipani china osati chipani china, chifukwa DPP ndi MCP kumeneku kunali kumenyana pafupifupi kuphana kwa Nsundwe. La Mulungu pa 27 Oktoba mchaka cha 2024 chipani cha DPP chinali ndi msonkhano wake wa ndale kwa kamwendo ku Nchinji. Okapangisa msonkhano kumeneko anali Vice President wa chipani cha DPP pa Central Region olemekezeka Agangata ndi akulu ena ndi ena a chipanichi. Koma popeza anthu ambiri okalankhula pa msonkhanopo ngati akuluakulu a mchipanichi anali oti achokera chigawo cha Lilongwe, izi zinapangisa anthu akwa Nsundwe ku Lilongwe omwe amazitcha kuti ndi Nsundwe Barracks kuyika roadblock pa Nsundwepo, ndipo amalesa Magalimoto onse a DPP ochokera mchigawo cha Lilongwe kupita ku Nchinji ku msonkhano. Galimoto ya achimwemwe Chipungu amene ndi mdindo ku DPP inaswedwa ndi anyamata a Nsundwe Barracks pasikuli. Achinyamata a Nsundwe Barracks anayigenda galimotoyi pa roadblock oyo, ndipo pamenepa amayimisa galimoto iliyonse komanso basi iliyonse ndi kumapanga search ngati muli anthu a DPP olo ngati nsalu za DPP. Anthu ena amajambula ma video clip a anthu akupanga roadblock ngati apolisi ndi kumapanga search mgalimoto, ndipo nkhani itamveka mkulu oona za chinyamata ku DPP a Norman Chisale anayimbira foni ku polisi kuti awathandize, koma anayankhidwa kuti fuel opitira kwa Nsundweko palibe. Apa a Norman Chisale ananyamuka ulendo wa kwa Nsundwe ndipo anakaphwasula chipata chomwe anyamatawo anayika ndi kuthamangisa anyamatawo pa nsewupo. Apa anyamata omwe anachita makani osathawa a Norman Chisale atafika anayamba kuwapasa zibagira komanso anayamba kuwafwafwantha ndithu, pofika ena mpaka na mabandeji komanso zibalima zambirimbiri. Mmodzi mwa olankhulira chipani cha MCP a Jesse Kabwira anazuzula mchitidwe umene achinyamata akwa Nsundwe anachita. Anazuzula motheratu kuti zimene zachitikazi sizabwino, ndipo chipani cha DPP komanso aliyense amene analakwiridwa akuyenereka apite ku polisi ndi cholinga chokuti akadandaule ndipo awasegulire anthu amene wa mulandu, chifukwa MCP ndi chipani cha mtendere. Akuti MCP ndi chipani chimene chimalolera chipani china chilichonse kuchitisa msonkhano kwina kulikonse mopanda iwowo kulowerera, chifukwa ichochi ndi chipani cha mtendere moti anyamata akwa Nsundwewa anapanga zimenezi m'maganizo awokha. Koma come on guys, pa polisi panalibe mafuta okuti apite akakhwimise chitetezo kwina kwake. Pa polisi panalibe kuthekera kuti mwina mwake akhonza kuthamanga ndi kupita kukakhazikisa chitetezo pena pake. Nsundwe Barracks inayamba pang'ono ndipo pang'ono mu nthawi ina iliyonse ikupezekano kuti ikumakhala ndi mphamvu. Pang'ono ndi pang'ono achinyamata amene amayenereka kumazindikira ndithu kuti andale si anthu oyenereka kuti ati swese mito, ndi omwewo amene akumasogolera kuti andale aziwagwirisa ntchito munjira ina ndi inzake. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti mdziko la Malawi, dziko limene ndi la democracy pafupifupi zaka zokwana 30, anthu ake mpaka na lero asakulolera nabe, anthu ake mpaka na lero zikumafika poti mpakana nkumathera zibagira. Maganizo ano mukuganizapo motani? Apa ndakutengerani nkhani imene inachitika kwa Nsundwe, koma bwanji mutamva nkhani yokhoza ndi mlandu umene akuzengedwa a Patricia Kaliati? Onani video yosatirayi.